Ib tsoom kwv tij phooj ywg, kuv coj nej mus saib txoj kev uas mus rau pem toj siab na. Txoj kev no yog txoj kev mus rau Txheeb Thaj na. Paub tias hav zoov kaj tawm nrig li no, tej roob ntoo no puav leej yog roob qheb xwb na, ntoo qheb kiag xwb na. Txoj kev no lawv ncaws mus rau Txheeb Thaj mus tau, lawv ncaws tau ob lub xyoos thiaj thoob txoj kev no na. Kuv coj nej mus saib tej teb chaws no, tej ntawm no mas yog toj siab tiag tiag li na. Lub caij ntuj tshiab mas kaj siab siab quaj zom zaws saum tej ntsis ntoo tuaj, kho siab tshaj plaws na. Kuv coj nej mus saib lub zos Hmoob toj siab seb zoo li cas na. Ib tsoom phooj ywg, nej saib txoj kev no qhov zeb kiag xwb, lawv muaj siab ncaws tshaj plaws li na, lawv thiaj ncaws tau txoj kev no mus na. Nej ntsia mas, roob zeb qhov zeb kiag xwb. Tsis yog yooj yim kiag na, roob zeb li roob zeb xwb, sab nrad mas lawv txhim zeb xwb na. Tej no roob zeb kiag xwb, nplas zeb xwb na. Tsis yog yooj yim kiag cov phooj ywg. Lawv nyob pem toj siab pem ntsis roob uas laj roob lawm tiag tiag, ntawm no thiaj yog mus rau toj siab tiag tiag. Nej mus saib lub tim meej mus rau Txheeb Thaj na. Cov phooj ywg nej saib na, lub tim meej mus rau Txheeb Thaj mas mus rau pem lub roob uas nco ncov zoo li uas pawg nplej no na, nyob rau pem no, rau pem toj qhov xaus nkaus pem no na. Lub tim meej uas teb chaws Txheeb Thaj lawv tej liaj teb liab pes vog ces yog cov tim no na. Ntawm no yog lub zos Txheeb Thaj na, kuv mus txog hauv lawv zos lawm na. Kuv thaij ib sab ncig lees mus kom tag nrho lawv lub zos rau nej saib na. Yog no kuv nyob rau plawv zos na, nej ntsia kuv tseem thaij ib sab mus rau, tig mus rau pem hauv zos na. Ntawm no tig mus rau ib sab tim, ib sab ntug zos na. Lawv kuj nyob rau puag pem niag ntsis roob uas nyob rau tej thaj tsam uas pheeb yaj, zoo nyob kawg nkaus na. Ntsia ntsoov puag tim qab ntug na. Tam no tig mus rau nram qab zog na. Tig rov qab los txog qhov qub lawm na tsoom phooj ywg. Ib tug niam tsev muab nyiaj tso na. Tus tod twb muab nyiaj tawv hu rau koj. Kuv yuav tiag las. Yuav cov no es xaiv vauv. No ne, tsis tau no las. Es yuav daim os. Yuav ces yuav ces dua hnub mus kiag mas. Yuav tim peb cov lwm zaus tsis tuaj lawm os. Yuav nyiam yuav daim twg? Tsis yuav kuv yuav. No yuav tej daim ntej ntxiag, tej daim lub lub tom thub, lab tub tom qab xauj. Qab xauj mas xauj los yeej zoo ib yam. Cov ko tsis yuav, cov ko tsuas them os, yog yuav cov txaij neb daim xwb. Ua, koj yuav daim no mas ua. Yuav yuav mas yuav daim no xwb. Khaws ob daim zoo no. Daim no puas haum lauj na? Lauj ces xav hnav kiag saum no xwb cas tsis hum na. Duav na, duav nyab hum koj, duav twb loj sub no. Na, khaws ob daim no hu. Ib lub riam xwb yom? Ib lub riam ob daim tiag. Txawm Looj Txeeb kuv daim ces kuv tsis yuav lawm. Rau Noob Kuj xaiv na. Cas tseem muab rau koj, koj ntxiv los. Tshaj hauv qab es. Ces kuv yuav daim no. Ob daim los? Yuav ob daim tib. Yog koj tsev nyob twg mus tsuas tsuas tuaj nyob los. Li na. Mus tsuas tsuas, tsam ntsis kuv ho laj tom. Kuv tsev nyob ntev os. Daim no tsis zoo ib yam xwb mog. Kuv daim liab liab kuv muab. Nyob qaib ntxhw os. Xub los loj yom. Ob daim nqaij mas puas ncaws neeg? Tsis ncaws. Ncaws. Ncaws puas muaj? Paub lus tsis yog? Tsis paub. Cas kuv hais ib los nws tuaj, hais ib los nws tuaj li.